जों जत साइमानो चिनि तिप्राहा बेलेखे कतर ताइ नाबो नायथक ताइवा जागानि हानि इन्डिजिनियास रक कै चिनि तिप्रासा रक ओ हानि बुसा हाइफानो ताबुक चिनि दफा रक कमरते कमरना नायथंगो तानि हिमले चिनि बरक रक जत साक थारिया दफानो नारनानि बागै सामं खाया कुनु फानो वानसुगिया बुजिया नि बागै दफा कमरते ताबु फानो वानसुगिया बुजिया कुनु फानो सामं खाया दफानि बागै हिंगा कमरि थांनाय चिनि तिप्रासा रक गुबुनि दफा बाय नुखुं खामानि आमो चिनि तिप्रासानि बागै तम hamya tong Chini Tiprasa rok kubuni dopha bai kaija khakhe buri phanang tung chela phanang tung Chini Tiprasa ni bage ama hamya nongo tani himle chini job rok jotono borok naikhebai nai culture to borok chini accept khaya kubuni culture no borok accept khainai amani bagni Chini Tiprasa rok tebo glugu nadi Chini Tiprasa dopha ka belai khe chikon chasa dopha engko chikon chasa ni bising kubuni dopha no accept khaye converting thanga kai Chini dopha tebo komornai tai hukumu kok tai jaga tai kanmung sumung rok joto komori thangmanyai khonade ang tau kasa example li kok samana omukuna ang head ba na slewri kok samaya omukasa logic Chini Tiprasa rok toni bage komor tongni sama koksi tabu khoroksa Tiprasa slapano kubuni dopha bai kaisa khakai bongni bu saboto onyo dopha bai accept convert haya kai onyo dopha no accept khainai bobo onyo dopha no accept khayu ngakai ngaka bongni busa job mangha kai ST ni tino manai surname bo ST ngaka haipano borok accept khaima kai dopha kubuni dopha no ngka Chini Tiprasa ni jini hukmumuk munu naruk ton nai kami area o ton nai borok khai kaham facility manyang haikena kubuni dopha bai Tiprasa ro nukhung kha kai Chini Tiprasa ni population bo komiwo tai hamkrai bo kemai thango hamkrai bidika kema ngakai borok bo to town tongo bongni surname chlarok to kaija kai surname borok Tiprasa ni surname ngai ngakai angta sungbo saka amni kheno job borok to town to hangke saimano aro to job kabang mano notification flapla hayo ngaka borok job je ST guta kotor job hake ku borok lang thamone je Tiprasa rok kami tongnai rok borok job maya jobless ngai han gurugai bakpar ngai tongbayo angor kemni bage hamya sama kogya just real je fact soli tongmani angamoni tuise video masai khayo amchuno tinin video hamba